Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, namhlanje sizawufunda kwi-Exodus wesibhozo. Kodwa phambi koba singene kwi-Exodus wesibhozo, make sijonge apho saphelela khona kwi-Exodus wesixhenxe, Exodus 7. Sagqibela inyoka ka-Aaron iziginye zonke ezaa nyoka zabantu bakaFaro bemilingo. Kodwa wayiqinisa intliziyo yakhe uFaro, akabakhulula abantu bakaThixo ngoku sebonile into yoba iinyoka ziginyiwe. Ngoba uYehova watsho wathi ndizayiqaqadekisa laa ntliziyo yakhe, akazubakhulula laba bantu. Wathi njena yabona ngoku sekuzawulindela kum, uzawuva ngam ngoku. Ndizayiqinisa laa ntliziyo yakhe, ndizayiqaqadekisa. Uqaqadeke nyhani ngoku, akakhulule abantu sebona into yoba iinyoka ziginyiwe. Wathi uYehova kuMoses, Moses, uvuka kusasa uhambe uye kuFaro nankuya engasemanzini, ufike umxelele into yokuthi ndithi makakhulule abantu bam bahambe bayondikhonza entlango. Wenza njalo uMoses. Wathi wawugqiba uthathe laa ntonga ebijike yenyoka, usebenzise yona ubethele amanzi. La manzi azawujika abe ligazi, ajika amanzi aligazi. Kwanzima eyiphutha, abantu bengenamanzi wokusela, manzi aligazi, zafa iintlanzi, afa amasele emanzini, kwakho iphunga eyiphutha. Kwakubi, bazi ke amayiphutha nangezama ugrumba endawo ezawo ukwenzela ukuthi baphume basela amanzi, kodwa amanzi wona aye eligazi. Uthi kunjalo ke ngoku xa singena ku-Exodus 8, singena ngoku kwisibetho sesibini. Ibisesasibetho sokuqala segazi, ne? Ngoku sikwisibetho sesibini nesesithathu nesesine kwi-Exodus 8. Wathi uYehova kuMoses, Moses, yakuFaro uthi kuye, utsho uYehova ukuthi bandulule abantu bam, uvesi 1 leyo, baye kundikhonza. Kuvesi 2, ke ukuba uthe akavuma bandulula abantu bam, umxelele into yokuthi ndoyibetha yonke imida yakhe ngamasele. Betho sesibini ngamasele. Kodwa wayiqinisa intliziyo yakhe uFaro, akeva, akabakhulula abantu bakaThixo. Agcwala amasele eyiphutha, angene ezindlini, angene ezibhedrumini zabo, ezikamereni apho balala khona, angena kuyo yonke indawo emakhitshini, bangena apho baxovela khona. Kwagcwala amasele yonke indawo, nasezimbizeni kwagcwala amasele. Kodwa uFaro wakabakhulula abantu bakaThixo ngoba intliziyo yakhe yayiseqaqadekisiwe lizulu. Kuthe anyuka amasele, uvesi 4, anyuka amasele lawo eze nakuye, athi la masele mawanyuka ahambe ebantwini bakhe, abaye nasebantwini bakhe, angayi kwaFaro kuphela la masele. Wathi uYehova kuMoses, thetha no-Aaron, uthi ku-Aaron makolule isandla sakhe sentonga yakhe phezu kwemilambo, naphezu kwemijelo, naphezu kwamachibi, anyuse amasele mawanyuka, angene eyiphutha kuyo yonke indawo azogcwala. Wenza njalo u-Aaron, wasolula nyani isandla sakhe, anyuka amasele, agubungela ilizwe lonke laseliphi. Kokubi uYehova ufuna ukuba simmamele, simkhonze. Ufuna kweli xesha esiphila kulo, ufuna sibe ngooMoses kunye nooAaron, asisebenzise. Akasizondi, usithanda kakubi. Incwadi ye-Exodus ibuyisa abantwana bakhe. uYehova uthi mababuye abantwana bakhe, babuyele kuye, babone imimangaliso yakhe, kwenzela into yokuthi bazomhlonipha.
kwezi end times ezimdelela kangako uThixo. Senza njalo nezazi abantu bemilingo aza nabo ngobugqi bawo bazama amasele, zanyusa amasele phezu kwelizwe laseYiputa. 8 uFaro xa ebona amasele waguquka athamba intliziyweni, wathi Moses noAaron, mthandazeni uYehova. Kulunga kukaYehova uza kubona apha kuFaro xa enosizi exolela uFaro. Xa ekwazi ukuxolela umntu olwa naye okhohlakele, thina angathini masixolele kweenkohlakalo zethu nakuthi uyasixolela mani. Asibuyeleni kuYehova, asibuyele uYehova, sibuyele kuye. Wathi mthandazeni siguquka asusa amasele kum nasebantwini bam. Athi wathembisa, wathi ndobandulula abantu bonke, ndizabandulula ukuthi baye kuye, kanti uthetha into engekhoyo. Watsho uMoses kuFaro, ufuna ukuba ndikuthandazele nini na? Ndikwenzele nini lo mthandazo lo wokuthi njena wena ufuna uYehova asuse amasele? Ndiyenze nini na? Wathi yena ngomso, wathi ngomso. Yabona inhliziyo yakhe isaqinile nangoku, usathi ngomso indaba athi ngoku, kwindaba athi ngoku ngawo lo mzuzu. Wathi uMoses akenza kwenza ngaloo ndlela othetha ngayo, kodwa funeka wazi ukuba akakho onjengoYehova uThixo. Athi akekho onjengaye, kubo bonke abathixo akekho onjengaye, obenceba zakhe zimingwa naphakade. Nathi sisatsho sithi akekho onjengoYehova. Verse 11, asuke kuwe kwindlu zakho nakubakhonzi bakho. Athi azosuka kuwe nakubakhonzi bakho amasele, asale emlanjeni kuphela, azawusala emlanjeni kuphela amanzi. Kodwa ke wathi nje yonke loo nto iza kwenzeka ngomso. 12 aphuma uMoses noAaron, wadanduluka uMoses ngendawo yamasele uYehova, wadanduluka ethandaza ukuthi Yehova, have mercy Lord, banosizi ngabantu bakho, banosizi ngoAaron, bangosizi ngoFaro. Yava ngoku-intercesse nguMoses intercedela uFaro, uYehova wamamela kanti uYehova. Bava ukuthi njena yonke laa nto lena i-intercessor yenguMoses yiyo eyathandazela abantu. Wathandazela abantu amaSirayeli, uthandazela iintshaba zikaYehova ngoku ezinguFaro. Wenza uYehova ngokwelizwi likaMoses. Uyava ukuthi njalo uMoses babalulekile, wenza ngendlela uMoses athethe ngayo, waphendula ilizwi likaMoses. Uvile uMoses uyangxengxezela. Oh Lord, have mercy on us. Ngoba ixesha likhoyo ngoku uMoses abafuna ngomabona babulawa uMoses. Kodwa avanga uMoses ukuthi nguye uYehova umamele uMoses. Asala amasele, afa amasele ezindlwini nasezintendelezweni nasemasimini. Bawahlanganisa azimfumba ngemfumba, bawahlanganisa lanuka ilizwe laseYiputa. Uthe ke uFaro nethi abona into ukuthi ivumba liphelile ngoku sekwazi nokutya, walibala isithembiso sakhe uFaro, akabakhulula abantu. Wathi uYehova kuMoses, yithi kuAaron olule intonga yakhe abethe uthuli kweli lizwe lube zingcongconi. Wabetha, wenzeke njalo kwaphuma iingcongconi ngoku. Iingcongconi ziyaluma, balunywa ziingcongconi ngoku abantu ezweni lonke laseYiputa. Enje njalo Aaron. Zenza njalo nezazi zobugqi bazo, zavelisa iingcongconi. Azabanako
ukuba zivelise encumeni azabanako, zazama izaze nazo ngoku ziyazama into ukuthi masenze incuncu, azange bakwazi ukwenza incuncu. Oh haleluya. Athi nje Yehova uyazibalula uba njena nguye omkhulu, zange zazi zikwazi uzenza incuncu. Verse 19, zathi zazi kuFaro, izazi ezi zakhe zobuxoki, aba bantu bakhe bemilingo, zathi hayi ngumnwe kaThixo, zanikezela, zathi ngumnwe kaThixo. Yaba lukhuni inhliziyo kaFaro, ngoku izazi sezimxelela into yoba nje naye ngumnwe kaYehova, asikwazi ngokwenza. Verse 20, wathi uYehova kuMoses, vuka kusasa ngomso ume phambi koFaro, nanko ephuma esemanzini, uthi kuye, utsho uYehova ukuthi bandule abantu bam bayondikhonza. Okanye, verse 21, okanye ukuba uthe akabandulula abantu bam, ndithumela izibawu. Izibawu ziyaluma ke nazo. Wathi ndithumela izibawu, bayala ngokuba ukhupha abantwana bakho. Andizazithumela izibawu nakubakhonzi bakho nakubantu bakho nasezindlwini zakho, zizale izindlu zamaYiphutha zezibawu nomhlaba aku. Verse 22, ndibalule ngaloo mini lona ilizwe laseGosheni, wathi abantwana bam baseGosheni abazudliwa zizibawu. Wathi bona azuzusondela kubo izibawu. Wena uphi? useGosheni, izibawu azizukutya ngoba ugadwe nguYehova, ukhathalelo yawo. Uba umamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wakho useGosheni. Haleluya, haleluya, ibongwe inkosi, uphakeme Yehova, sawuhlala eGosheni, ilizwe labantwana bakaThixo. Oh haleluya, thank you Lord. Athi abantu bam kungabikho zibawu khona kwiGosheni, ukuze wazi ukuba ndinguYehova phakathi kweli lizwe. Siyambulela uYehova ngothando lwakhe, ndimise inkululeko phakathi kwabantu bam nabantu bakho. Lo mqondisi uyakuba khona ngomso, watsho njalo. Wenza njalo uYehova, kweza izibawu ezininzi endlini kaFaro nasendlini zabakhonzi bakhe. uFaro, verse 25, wabiza uMoses noAaron wathi, yani nebingelelo Yehova wenu. Wathi uMoses, hayi akulungisile wenza njalo, uba soba sibingelela amasikizi amaYiphutha kuYehova uThixo, uba sithe sabingelela into engamasikizi kumaYiphutha phambi kwakho oosixolo bangamatye, siya kuhamba. Verse 27, uhambo lweentsuku ezintathu entlango sibingelele uYehova uThixo wethu njengoko uthi asiyalele. Verse 28, wathi uFaro, ndiya kunindulula nina niye kubingelela kuYehova uThixo wenu entlango, kodwa ize nengabi niye kude, nindithandazeleni. Verse 29, wathi uYehova uMoses, uyabona ndiyakuphuma kuwe ndithandaze kuYehova, zimke izibawu kuFaro nakubakhonzi bakho nakubantu bakho ngengomso, kodwa makangaphindi uFaro akhohlise. Ngoba uyakhohlisa ngokathi abantu uzabakhulula, angabakhululi. Verse 30, wemka uYehova, uMoses wathandaza kuYehova, wenza uYehova ngokwelizwi kaMoses, wazisusa izibawu kuFaro nakubakhonzi bakhe nakubantu bakhe, akwasala nasinye. Uyehova ukuthi inhliziyo yakhe intle, masibuyeleni kuye, asibuyele kuye. Inhliziyo yakho ikhulule kule season, zizaze end times, khulula inhliziyo yakho ubuyele kuYehova. Verse 32, uFaro wayiqaqadekisa inhliziyo yakhe nangesi sihlangu, akabakhulula, akabandulula abantu
ukuse abantu izibawu sezisukile, akabakhulula abantu bakaYehova. U-Exodus lona usifundisa ukuthi nje sazi ukuthi uYehova mkhulu kunazo zonke izimo ojongene nazo. Khuthala i-Exodus ize nelizwi le-encouragement ukuthi uYehova ufuna ube nguMoses kuloo family yakho, ufuna ube nguMoses azokusebenzisa. Suka kwabanye othixo ukhonzele uThixo ophilileyo, khonza lo uThixo wamaSirayeli, unothando, unenceba, uyabalwela abantwana bakhe. Andiyazi ingxaki kuyo namhlanje, kodwa noba ukweyiphi na i-high blood yona ixelela ukuthi mayihlukane nawe, mayikhulula ikhulule ize ngegama. Intswelo-ngqesho uxelela ukuthi mayikhulule loo Faro lowo uwentswelo-ngqesho, yentswelo-msebenzi, yotsalanzima. Abafaro bezigulo mabakhulule in this season. Yona lelona lizwi uYehova funa silithethe, funa silipersonalize ukuthi ndikhulule noba yiphi nengxaki ojongena nayo, yemali nani kwi-end times izinto zinzima, kodwa mazukhulule. Ilizwi likaYehova lethu nithi Faro khulula abantu Faro ndini ngikhulule uthethe naye. Ndithi utshilo uJesu, utshilo uYehova wathi njena usenza ntoni? Usenza othixo phambi koFaro bethu. UThixo ungufaro, unguThixo kuloo Faro, uthethe naye loo Faro. Khatha noba yiphi na kwezi end times funeka uthethe naye wena ngokwakho, into yokuthi susuka, phuma uphele empilweni yakho, phuma uphele. Faro ndingazi izilimo zininzi, kodwa ngoku kufuneka uthini? Usho uthi mkhulu, suka kum in the name of Jesus, suka kumFaro. Ungabe usoyika ubungcangcazela, phela ixesha longcangcazela lidlulile. UThixo ufuna thina sibe ngoMoses efemelini yakho, uMoses kwifemeli yakho. Yiloo nto ukhethiwe, uyi-remnant in that family, ulisalela kulaa family. God chose you by his grace. Awukhethwa ngokwemisebenzi, ukhetha ngokwegrace yakhe, ngokokuthanda kwakhe. Ufuneka imisebenzi, phakama kuloo family, uMoses. God bless.